Амма тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператив быйылгы кыстыкка 425 ынах сүөһүнү үс хотунунан көрөр-истэр. Саҥа дьылы көрсө кооператив 120 төбөҕө анаммыт саҥа хотоҥҥо киирдэ. Толору механизированный сылаас тымныы уулаах хотону Амма тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива туттарда. Саҥа хотон тутуута бу саас саҕаланан сэтинньи ыйга үлэҕэ киирбитэ. Хотону Амма тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива 35 мөлүйүөҥҥэ туттаран, Амма производственнай кооперативка бииргэ үлэлэһии дуогабарынан арендаҕа биэрбит. Сэттэ миллион биэбит хаччыбыт, уон сүүрбэҕис миллиону подпорчисов фабрика туймаада, уон 35 миллионнаах хотон буолар. Хаамыт туһаннарбыт диэн бу манна өрүс бэтэрээттүөр элбэх сүөһүн тутаммыт элбэх үүтү уоммут пүссүкэмдаабыт элбэх үүт кириэхтээхтин. Аныгы кэм ирдэбилигэр толору эппиэттиир саҥа хотон Туймаада ФАПК нөҥүө тутулунна. Маннык тутуулаах хотон республикаҕа 13 буолла. Онон бу табыгастаах бырайыагы сэҥээрэн хаһаайыстыбалар олоххо киллэрэр буоллулар. Кэлэр сылга 15 сылга эмиэ бу хотоннор хитри туппут киһи диэн баҕалаахпыт. Онон үп-харчы кырыымчык да буоллар, тутуу барыахтаах, маннык хотоннор үлэ киириэхтээхтэр, өттө эбии хайдыахтаахпыт. Толору механизированнай, сылаас, тымныы уулаах, үлэһиттэр сынньанар анал хостоох, душтаах саҥа хотоҥҥо киирэн ыанньыксыттар үлэлэрэ биллэ чэпчээтэ. Билигин манна сэттэ үлэһит сүүсчэкэ сүөһүнү көрөр-истэр. Хотон үчүгэй буоллаҕына барыта үчүгэй буолан иһэр буоллар. Ону главное көрүүтүн-истиитин төрүөҕүн ыллахпытына иһин баран иһиэхпит. Бу сылга оройуоҥҥа икки саҥа хотон үлэҕэ киирдэ. Итиэннэ бу кыһын Бөтүҥ нэһилиэгэр биэһин төбөҕө анаммыт Чолбон бааһынай хаһаайыстыба саҥа хотоно үлэҕэ киирэрэ күүтүллэр. Лия Станиславская, Рустам Пудов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.